Oke, kita check-in dulu. Lapor, cetak tiket, timbang bagasi dan masukkan bagasi. Kita skip video yang di ruang tunggu. Terus kita langsung cus ke apron untuk menuju pesawat sesuai dengan tiket. Dengan bentuk puncaknya yang datar menyerupai meja, gunung ini menjadi simbol alam yang ikonik sekaligus menyimpan nilai-nilai historis yang erat dengan kehidupan masyarakat Ende. Keberadaannya tidak hanya memberikan keindahan visual, tetapi juga menjadi saksi perjalanan waktu yang memadukan tradisi, mitos, dan kehidupan sehari-hari. Dan beginilah pemandangan Gunung Meja dilihat dari pesawat. Luar biasa indah dan megahnya memang ciptaan Allah. Kebetulan cuaca cukup cerah. Jangan lupa untuk tekan tombol like dan subscribe channel ini supaya berkembang dan bisa ikut andil kontribusi yang bermanfaat. Semoga selalu sehat, bahagia dan berkah buat teman-teman semua, amin.